Ua faaalia e le tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo Papalii Alalatoa Rosela Papalii le faaaogasese e leoleo auala o le Tulafono e tuuina atu ai mataupu i luma o le Faamasinoga. O le mataupu e aafia ai ni alii se toalua mai Tufulele, lea o lo o molia i le lē usitaia o le faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa 2009 ina ia o ese ma le fanua o lo o finau ai. O le lē usitaia o lea faaiuga na mafua ai moliaga ma le tausaga a leoleo mo se poloaiga e aveese ai i laua nei mai le fanua. Peitai na saunoa le tamaitai faamasino, e le mafai ona toe faia se poloaiga le tumau a le Faamasinoga i luga o se faaiuga mautū, po o le final decision a le Faamasinoga ua maea ona fai. O le isi itu na laga e le tamaitai faamasino, o i laua o lo o faasaga i ai le talosaga mo se poloaiga e aveese ai mai le fanua, e le i aofia i laua i le Faamasinoga o le 2009 lea e i ai lea faaiuga. Na taumafai atu le itu a leoleo e tolaulau aso ma tausaga o faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lenei fanua mai le tausaga e 2007, 2009, 2013 ma le 2015. Peitai na taua e Papalii, e le afaina po o le a le tausaga na fai ai ia faamasinoga ma faaiuga, ae o le silasila a le Faamasinoga, e le toe faia se isi poloaiga i luga o se faaiuga a le Faamasinoga, aemaise ai e le i i ai e ua molia i le iloiloga o le mataupu o le fanua o lo o finau ai i le 2009. Na faamanino foi e le tamaitai faamasino, sa tatau ona talosaga atu le itu a leoleo mo se poloaiga e faamalosia ai le faaiuga a le Faamasinoga po o le enforcement order. Ma afai e faia lea talosaga, e tatau ona silasila lelei i moliaga e faasaga i e ua molia, aemaise lava i le tulaga e le i aafia i laua i taualumaga o le Faamasinoga i le 2009 lea e i ai lea faaiuga. Ua tolopo le mataupu, ae tuu le avanoa e toe fai ai suiga i moliaga a le itu a leoleo.